اللي غنحاولوا اليوم نشوفوا les étapes de dimensionnement ديال un système de pompage solaire، يعني كاع les composantes كاملهم غادي نحاولوا كما العادة نشوفوا كيفاش كنديروا ال calcul ديالهم و le choix ديالهم. ومن بعد غدا غنخدموا على واحد l'étude de cas، وبعد غدا غنشوفوا simulation ديال le système ان شاء الله. Alors donc ما تنساوش انكم تبارطاجيو le maximum possible في des groupes ولا مع صحابكم، باش une fois نوصلو 40 personnes كما العادة راه غادي نبداو le cours ديالنا ان شاء الله. Alors donc نبداو على بركة الله. Donc قبل ما نبداو نديرو un rappel على les systèmes photovoltaïques au fil du soleil de pompage solaire. ما تنساوش انكم الاخوان تبارطاجيو le live باش يستافدوا معنا le maximum ديال الناس. Alors donc نديرو un rappel على داك الشيء اللي شفنا déjà بالنسبة le pompage solaire. Voilà, donc هادو هما les composantes ديال un système de pompage solaire. Donc شنو كنلقاو فيه؟ كنلقاو فيه le champ photovoltaïque. Donc le champ photovoltaïque, les caractéristiques ديالنا كما شفنا في الحصص الاولين هي la puissance crête, d'accord, la puissance crête, le courant à court-circuit, la tension à vide, la tension et le courant au point maximal de puissance, et le rendement, les coefficients de température. Donc, هادو les caractéristiques ديال un modèle photovoltaïque, bien sûr, les conditions standards ST, STC, les conditions standards de test, اللي هما 1000 watts par mètre carré, 25 degrés de température. D'accord. Donc, هادو les caractéristiques ديال le champ photovoltaïque. Bien sûr كاينين d'autres caractéristiques, ولكن هادو les principaux caractéristiques ديال le champ photovoltaïque. يمكن نلقاو le champ photovoltaïque avec suiveur ou bien sans suiveur. وكنلقاو après l'onduleur variateur de vitesse. في هذا le cas هذا ديال soit onduleur ولا contrôleur, les principaux caractéristiques هي la plage de tension MPP, MPPT, le max et le min, و la puissance ديالو en watts, d'accord, et l'intensité maximale. Donc, بالنسبة l'onduleur. بالنسبة la partie moteur, les caractéristiques ديال moteur, c'est la puissance, bien sûr en watts, bien en cheval, et la tension en volts et l'intensité. Bien sûr, elle a la tension ou la puissance, donc يمكن لنا نخرجوا l'intensité en ampères et la fréquence en hertz, bien sûr. Aussi la vitesse de rotation, le nombre de tours par minute. Après, la pompe, بالنسبة les caractéristiques ديال la pompe, c'est le débit horaire en mètres cubes par heure. و l'HMT, la hauteur métrique totale en mètres colonne d'eau ولا بال mètre, d'accord. Donc هادو هما les principaux caractéristiques ديال le système ديالنا. Donc un système de pompage solaire, on essaye اننا نخدمو على هاد les caractéristiques. Alors, كاينين des questions على هاد les composantes ديال les systèmes de pompage solaire, حيت déjà شفناهم. الا كانت شي question قبل ما ندوزو les étapes de dimensionnement ديالهم، حاولوا تحطوا la question ديالكم في commentaire et comme ça نجاوبوا عليها قبل ما ندوزو la partie dimensionnement. Alors, donc, إلا كاينه شي question على هاد la partie ديال le dimensionnement, حاولوا تحطوها في commentaire et comme ça باش نجاوبو عليها قبل ما ندوزو la partie dimensionnement. Une question ديال Ali, les caractéristiques ديال le régulateur ديال le système de pompage. Alors, البارح هضرنا على les systèmes de pompage. Donc, إلا كنهضروا على un système de pompage, كنهضروا على les variateurs de vitesse. Les onduleurs variateurs de vitesse إلا كنا في l'alternatif ولا des variateurs de vitesse à courant continu إلا كانت عندنا واحد la pompe à courant continu. Alors, donc, la caractéristique principale, c'est la variation de fréquence. يعني le variateur ديالنا كي adapter la puissance du champ photovoltaïque كي adapter la puissance ديال الموتور مع la puissance ديال le champ photovoltaïque. يعني ما كيبقاش le moteur ديالنا ديما خدام في ال nominal, ولكن كيخدم على حساب la puissance disponible في ال champ photovoltaïque. و les caractéristiques الاخرين هي la protection ديال le champ photovoltaïque, ان le variateur ديالنا كي protéger ماشي le champ photovoltaïque, pardon, mais كي protéger la pompe ديالنا. بالنسبه les caractéristiques, c'est la tension, la plage de tension d'entrée, c'est aussi la plage de tension, l'intensité maximale et quoi d'autre? L'intensité maximale et la fréquence, voilà, donc, ou la puissance. Donc la puissance, la plage de tension et l'intensité maximale. D'accord? Alors, donc, il a un système de pompage solaire كنلقاو فيه هاد les composantes. Alors, il y a une question ديال رضا. هو خويا الا كان l'installateur, سي رضا, الا كان l'installateur déjà هو اللي دار هذيك l'installation, عنده ال mot de passe, ما خصك تبدل واحد la carte carrément لداخل ديالو باش تبدل ال mot de passe, ترجعو لل mode usine, خصك déjà تدخل هذاك ال mot de passe القديم, ce qui est difficile. عندنا واحد جوج ديال les personnes هنا داخلين معنا, donc قبل ما ندوزو la partie dimensionnement نحاولوا ندخلوا السي الصالحي معنا et après السي مهدي. Donc نبداو بالسي الصالحي. سي صالحي. السلام عليكم سي جواد. كي داير اخويا؟ Ça va, بخير؟ بخير الحمد لله, الله يحفظك السي جواد. الله يحفظك. Donc انا نعطيك الكلمه, تقدم لينا راسك السي الصالحي وتهضر لينا على l'expérience ديالك في ال pompage solaire, شنو هما المشاكل اللي كاينين, شنو هما les solutions, وتهضر لينا شويه على l'étude, الا بغيتي دير l'étude ديال un projet, شنو هما les étapes اللي كدير. سي صالحي واقيلا عنده شي مشكل في la connexion, مشات. سي مهدي, مرحبا سي مهدي. هادو كيمشي كيدخلوا وكيهربوا, donc الاخوان اللي ما بغاش يهضر بلا ما يدير لينا الشوشره, d'accord? الا كان مشكل في la connexion, c'est pas grave. Alors donc السي رضا, باش نرجعو la question ديالك, donc الا فيه mot de passe اخويا, حاول انك ترجع طلبوا من عند هذاك l'installateur القديم، هذيك هي la solution amicalement، sinon راه c'est un peu difficile، d'accord. سي الصالحي، واقيلا la connexion عندك ثقيلة شويه. Alors, puisque الاخوان la plupart عنده la connexion، اللي بغاو يديروا عندنا des interventions عندهم la connexion ثقيله، انا غادي نحاولوا ان نكملوا هذا، نعطيكم une idée على les étapes de dimensionnement. Après، اللي عنده شي intervention يدخل هذاك le lien ديال le live ويدخل معنا. سي جحا، مرحبا مرحبا بك اخويا عندنا في le live. Alors, donc, il a un système de pompage solaire. هادو هما les principaux composantes اللي غادي نلقاو فيهم. Donc كنبداو من عند le client، هو اللي كيعطينا le اشنو خاصو، le besoin، d'accord. يعني le client غيعطينا le besoin. Donc اشنو غيعطينا le client؟ كيعطينا un besoin journalier en mètre cube par jour، يعني شحال mètre cube كيحتاج في النهار، وكيعطينا les caractéristiques ديال البير ديالو، ça veut dire c'est la hauteur géométrique، d'accord. وكيعطينا aussi une idée على les pertes de charge اللي غيكونوا عنده. Donc هادو هما les données اللي غيعطينا le client، وكيعطينا aussi البلاصة فين كاين، يعني غيعطينا les radiations اللي غادي ناخذوهم من des bases de données ديال les radiations. Donc هادو هما les données اللي غيعطينا le client، d'accord. وبهم غادي نختاروا l'inclinaison، نختاروا l'orientation. Donc une fois غادي يكونوا عندنا هاد les données من عند le client، خصنا نختاروا la pompe. Donc la pompe كنختاروها بجوج les paramètres، c'est le débit horaire و l'HMT، d'accord. بالنسبة le débit horaire كنحسبوه بواحد la formule اللي كتساوي le débit journalier divisé par H. هاد H هي le nombre des heures de l'ensoleillement، و H يعني l'équivalence ديال شحال من ساعة ديال l'ensoleillement عندنا. H est égal à les radiations بال watt heure par mètre carré par jour، وكنقسموها على 1000 watts par mètre carré. Donc H، l'unité ديالها c'est heure par jour. و le débit journalier c'est mètre cube par jour. D'accord. يعني ال jour غتمشي مع ال jour، غتعطينا le débit horaire بال mètre cube par heure. و l'HMT كتساوي la hauteur géométrique plus les pertes de charge. Les pertes de charge singulières et régulières bien sûr، بالنسبة للناس اللي بغاو يتعمقوا في هذا ال calcul ديال les pertes في les systèmes hydrauliques، donc راه خصهم يرجعوا les cours ديال la mécanique des fluides et comme ça باش تكون عندهم une idée على كيفاش كنحسبوا les pertes de charge singulières و régulières، ورجع داكشي ديال ال diagramme ديال Moody، ainsi de suite، d'accord. سي صالحي، راني ما نسيتكش اخويا، غير une fois نسالي واحد la partie وطلع معنا ان شاء الله اخويا، ياك. Alors donc voilà، donc une fois كنختاروا la pompe بهاد les deux caractéristiques، soit يمكن الى عندنا هاد les deux caractéristiques يمكن لينا نحسبوا la puissance hydraulique ديال la pompe، d'accord. La puissance hydraulique اللي كتساوي rho اللي هي la masse volumique de l'eau fois h. Donc هادي c'est fois le débit horaire fois rho g هنا اللي غنسميوها la constante hydraulique CH. D'accord, fois le débit horaire fois l'HMT. D'accord. Donc, هذه هي la formule ديال la puissance hydraulique ديال la pompe ديالنا. Une fois كنختاروا la pompe, خصنا نختاروا le moteur, يعني la puissance ديال le moteur غتساوي, bien sûr, c'est la puissance électrique اللي غادي تدخل le moteur, غتساوي la puissance hydraulique divisé par le rendement ديال le motopompe, d'accord? يعني هذا le rendement moteur وهنا le rendement pompe. D'accord? Une fois غادي نختاروا نحسبوا la puissance ديال la pompe, خصنا l'onduleur ديالنا, variateur de vitesse. Alors, donc, بالنسبة l'onduleur variateur de vitesse, كنختاروه ب la puissance ديال l'onduleur خصها تكون supérieure égale à la puissance ديال le moteur. D'accord? يعني خصو يكون كبر من la puissance ديال le moteur au niveau ديال la puissance ديال. Après, كنحسبوا le champ photovoltaïque اللي la puissance ديال crête غادي تساوي la puissance ديال le moteur divisé par K اللي غادي يساوي 0.8 بالنسبه لينا. يمكن يكون يتفاريا على حسب la qualité ديال l'onduleur, على حسب, c'est un facteur de correction qui varie من 0.5 حتى 0.8 0.09, d'accord? En général كناخذوه 0.08. بالنسبه la constante hydraulique, c'est هي rho g كتساوي 2,725, d'accord? يمكن تقلبوا على l'unité ديالها, في عندها واحد l'unité اللي كبيره شويه. Donc هادو هما les étapes de dimensionnement. Bien sûr, l'onduleur كنحسبوا ليه la compatibilité tension, la compatibilité intensité, d'accord, مع le champ photovoltaïque. Bien sûr, une fois كنختاروا le moteur, كيخرجوا لنا جوج les caractéristiques اللي هي la tension, la puissance و l'intensité, هما اللي غيخرجوا لينا au niveau ديال l'onduleur. هذا en grosso modo les étapes de dimensionnement ديال un système de pompage solaire. Alors, إلا كانوا des questions, حاولوا تحطوهم في commentaire. Alors, donc, إلا شي واحد ما فهمش شي وحده من هاد les étapes ديال le dimensionnement يحاول يكتبها في commentaire. Donc هادي غير واحد بحال الا قلنا résumé ديال les étapes de dimensionnement ديال un système de pompage solaire au fil du soleil, bien sûr. وحاولوا انكم bien sûr كما العاده تبارطاجيو le moteur صافي le live باش يستافدوا معنا le maximum ديال الناس. بالنسبه للناس الجداد مرحبا بكم. الا بغيتو ترجعوا الفيديوهات القدام راه كاينين في la page ديالنا ميزين formation. Alors, Wided, PM égale à quoi, s'il vous plaît? كتساوي la puissance hydraulique على le rendement ديال groupe motopompe. D'accord, يعني هي هذه كتساوي la puissance hydraulique على le rendement moteur pompe. هذه هي هذه, d'accord. راه الكتبة ديالي هي الامل الوحيد باش نولي طبيب. مازال ناوي ان شاء الله نولي طبيب ديال غير بالكتبه, اما العلم الله يجيب. Alors, سي جمال الرحالي, quelle puissance utile ou absorbée? C'est la puissance d'entrée ديال ال moteur, c'est la puissance, حيت la puissance utile عندك c'est une puissance mécanique. يعني الا بغيتي la puissance mécanique غتقسم غير على la puissance hydraulique, غتقسمها على ال rendement ديال la pompe. يعني غتكون عندك ما بين في la sortie ديال الموتور تما كتهضر على une puissance mécanique, حيت الموتور كتعطيه l'énergie électrique, c'est absorbé, وكيعطيك une énergie mécanique, c'est la puissance utile, d'accord. يعني الا بغيتي تخرج هذيك la puissance اللي بغيتي انت utile, غادي تقسم غير على ال rendement ديال الموتور بوحدو, ديال la pompe بوحدها. Alors, عندنا واحد الاستاذ هنا, السي عمر. السي عمر, راك كتسمعنا خويا؟ مكاينش. سي الخوخي الناجي. بالنسبة للناس اللي بغاو مرحبا خويا. مرحبا مرحبا. حاول تقدم لينا راسك السي الناجي وتهضر لينا على l'expérience ديالك في le pompage solaire و la partie, surtout la partie dimensionnement في la pratique, les installateurs كيفاش كيديروا ليها بالضبط. À vrai dire, خويا, tout ce qui est solaire, أنا je suis spécialisé في tout ce qui est courant faible. La détection incendie, tout ce qui est caméra de surveillance, courant faible en général. Mais la formation ديالي, c'est l'électricité. وليني c'est يلاه هاد les formations يلاه بديتهم باش نتوكل على الله في هاد الميدان ان شاء الله. D'accord, ça marche. مرحبا مرحبا بك السي الخوخي. ايوا حاول تبع معنا في هذا le live, ان شاء الله غادي نحاولوا نعطيو le maximum d'informations باش تكون عندك une idée ان شاء الله على le dimensionnement ديال les systèmes de pompage solaire. Alors, il y a une autre question. إلا كانت déjà, سي عصام, donc إلا كانت déjà la pompe installée وبغيت ندير ليها ال solaire, واش ناخذ la puissance nominale اللي كاينه في la plaque signalétique ديالها ون dimensionner عليها؟ Alors, هنا كاين واحد المشكل السي عصام بالنسبه لهاد l'étude اللي درت انا هنا, les étapes اللي درت انا درتهم. يعني الا بغيتي انت اللي كتختار la pompe, alors donc الا عندك انت la pompe ديالك déjà كاينه déjà, خصك تعرف هذاك le client, يعني هذيك la pompe déjà خدامه بواحد l'énergie alternative, يعني soit l'électricité, soit un groupe électrogène, d'accord. خصك تعرف شحال déjà les caractéristiques ديالها, شحال la quantité ديال الماء كتعطيك par jour وشحال ديال الوقت كيخدم هذاك le client. مثلا هذاك le client تلقاه مثلا كيخدم la pompe ديالو, كيخدمها كتعطيه 10 mètres cubes par jour, par heure. وكيخدمها 10 السوايع في النهار، d'accord؟ يعني شحال ال besoin ديالو في النهار؟ هي 10 fois 10، يعني 100 mètres cubes هي اللي كيحتاج في النهار. وانت فاش غتخدم عليه بال solaire راه ما غاديش تعطيه هذاك le besoin، حيت غتولي تحسب انت هذاك le nombre des heures de l'ensoleillement ديالك كتلقاهم غير 6 السوايع. يعني بال solaire غتعطيه غير 6 السوايع، غتعطيه 60 mètres cubes، هو كيحتاج 100. يعني في هذا le cas من الاحسن، الا هو ضروري يبغى يخدم ب l'autonomie، ما بقاش يخدم ب d'autres sources d'énergie، ضروري ياخذ واحد la pompe اللي في 6 السوايع تعطيه هذيك 100 mètres cubes، d'accord؟ يعني ما غاديش تبقى كافيه هذيك. ولا العكس، يعني واحد عنده واحد la pompe اللي كتعطيه 30 mètres cubes par heure، ولكن راه كيديماريها غير ساعتين في النهار. يعني شحال ديال ما كيحتاج؟ جوج fois ديك 20 mètres cubes par jour. يعني شحال غادي تعطيه؟ 40 mètres cubes هي اللي كيحتاج par jour. فاش غتخدم ليه هذيك la pompe بال solaire غتولي تخدم 6 السوايع، يعني تولي تعطيه 120 mètres cubes وهو كيحتاج غير 20. يعني ولا غيولي l'investissement ديالو كبير. يعني حاول انك تشوف هذه القضية هي الاولى، حيت parfois كيكون c'est rentable انك تبدل la pompe، حيت واحد غتلقى عنده واحد la pompe مثلا ديال 30 خيل، هو كيخدمها ساعتين في النهار وغيحتاج يدير ليها 100 panneaux par exemple، d'accord؟ وغيولي le système ديالو surdimensionné، غيولي تبومبي ليه اكثر من داكشي اللي كيحتاج. Parfois من الاحسن انه ياخذ واحد la pompe اللي غتنقص من la puissance ديالها باش تعطيه le besoin ديالو في 6 السوايع، و même temps كينقص من l'investissement ديالو. يعني déjà اللي خصك ترد ليه البال، واش هذيك la pompe واش compatible مع le besoin ديال le client؟ حيت بزاف ديال الفلاحة فاش كيخدموا بالضو ولا بالغاز كتلقى عندهم les pompes surdimensionnées ولا sous-dimensionnées، ولا هو كيخدمها بزاف ديال الوقت حيت l'énergie عنده ديما. Donc يمكن la pompe ديالو كيخدمها 12 ساعة في النهار، كتعطيه ال besoin ديالو، ولكن انت فاش غتبغي ترد عليه بال solaire ما غاديش تخدم ليه هذيك المده، donc ما غاديش تعطيه هذاك الماء اللي كيحتاج. كيف كاينين الفلاحة اللي كيتشكاو من هذه القضيه، حيت كانوا les installateurs كيقول ليه صافي نخدمها لك بحال الا خدامه بالضو ولا بحال الا خدامه في الغاز، ولكن ما كتخدمش نفس المده، وكيقول لي عنده مشكل مع le client. نتمنى ان سميتو ان الفكرة وصلت السي عصام. Alors, donc, نكملوا les étapes de dimensionnement. قلنا les étapes de dimensionnement هما هادو، الى درنا un résumé، ولكن نشوفوا كل حاجة بوحدها. Donc les étapes شنو هما؟ L'évaluation de besoin en eau، يعني شحال la quantité ديال الماء كيحتاج le client ديالك. Le choix de site، يعني البلاصة فين غدار l'installation. L'HMT ديال le site، l'énergie hydraulique، l'énergie électrique ولا la puissance hydraulique ولا la puissance électrique، ou quoi d'autre، la puissance du générateur photovoltaïque، le choix des composantes يعني ديال la pompe، les éléments de protection ou les éléments de protection ou le variateur ou les pompes et les moteurs. Alors, le besoin en eau، هذه donnée، يعني c'est le client هو اللي كيعطيها، ماشي l'installateur اللي كيديرها. Donc كاين مشكل في هذه القضيه. Alors donc قبل ما نكمل كاين des questions هنا. Ayoub, c'est le pompage solaire, le débit est indéfini contre l'irrigation solaire. ما فهمتش هاد l'idée سي ايوب، حاول تعاود تشرحها مزيان. بالنسبه لل rendement ديال ال variateur de vitesse، ouais, le rendement ديال variateur, il dépend de la puissance. D'accord؟ يعني ديال les onduleurs en général, donc باش ما كتخدموا في des puissances اللي صغار par rapport à la puissance ديالو، باش ما كينقص le rendement ديالو. داكشي علاش c'est déconseillé ان le panneau، le variateur ديال يكون صغير على داكشي علاش déconseillé le panneau ديال كيكون صغير، le variateur ديال كيكون صغير بزاف على، يكون كبير بزاف على la pompe. يعني الا كان عندك بومب مثلا ديال 5 د الخيلونس وخديتي variateur مثلا ديال 7 د الخيلونس مزيان، ولكن ماشي يكون عندك variateur ديال بومب ديال 5 د الخيلونس وتاخذ ليها variateur ديال 20 خيل، كبير كبير بزاف، ce qui fait les pertes غيكونوا، le rendement ديالك غادي يتاثر على ال système، غيأثر على le système ديالك. Alors بالنسبه le besoin، كما قلت، هو le client اللي كيعطيك هاد le besoin. كاينين des installateurs اللي كيقول لك شحال عندك من نخله ولا شحال عندك من زيتونه، وكيحسب لك وكيقول لك صافي راه خاصك 20 طن ولا 30 طن في الساعه، ainsi de suite. ولكن هذه ما يمكنش ديرها بهذه القضيه، غير يقول لك شحال من زيتونه ونقول لك شحال mètre cube غادي يخصك، حيت هذاك le débit، هذاك le besoin اللي كيحتاجو هذوك les plantes ولا هذوك les arbres، داخلين فيه بزاف ديال les paramètres، داخله فيه la qualité du sol، واش l'argile واش sableux، داخله la température ديال هذيك البلاصه، داخله l'âge ديال l'arbre، le type ديالها. يعني كاينين بزاف ديال les paramètres اللي خصك تاخذهم en considération باش يلاه يمكن تعرف شحال la quantité ديال الماء، d'accord؟ Donc ما كاين، يعني كاينين الناس اللي متخصصين في هذا الشيء اللي يمكن يحسبوا لك هذا الشيء، ولكن بالنسبه للناس ديال ال solaire اللي لا، يعني الخدمه ديالهم ماشي يحسبوا هذا الشيء، ولكن الخدمه ديالهم انهم يعطيو l'énergie. Donc من الاحسن ان هاد le client الا عنده déjà واحد l'étude ديال goutte à goutte et tout، كيتبازا عليها على le besoin ديالو، ولا le client هو اللي كيعطي، كيقول ليه voilà بغيت un besoin X، d'accord؟ باش وكيدير معاه un accord، au pire des cas الا كان شي مشكل ما بينهم وبين ال client، donc يمكن نجيبو un compteur، un débitmètre، ويحسبوا شحال كتعطي la pompe ديالو في النهار، واش هادشي علاش اتفقنا ولا لا. ولكن انت الا قلتي له انت كتحتاج 20 mètres cubes في النهار وما عندكش vraiment l'expertise باش تحسب هذا الشيء، يولي le risque ان راه يكون هذاك الشيء غلط، غيكون غلط. الا كان sous-dimensionné، غيكون le risque ان هذاك السيد تمشي ليه الفلاحه ديالو، ولا كان surdimensionné، كيولي le risque ان l'installation غتكون غاليه، donc كتنقص من la probabilité ان هذاك le client انك تبيع ليه هذيك l'installation. Donc من الاحسن هذا le besoin انه يكون donné من عند le client. Alors, la deuxième étape, c'est récupérer les données du site, يعني les caractéristiques ديال البير، ديال ال forage ولا ديال ال forage ديالو، de l'ensoleillement، يعني l'inclinaison اللي خصك دير في le champ، l'orientation اللي خصك دير، les masques، يعني les ombrages الى كانوا تماك bien sûr. Donc هادو هما les après les caractéristiques ديال البير اللي هما la profondeur ديال البير، la profondeur totale ديال البير ديالك، le niveau dynamique و le niveau statique. Le niveau statique هو le niveau اللي كيكون في le niveau اللي كيحبس فيه الماء sans pompage، يعني الا ما كنتيش كت سميتو كتبومبي، هو le niveau statique. Une fois كتخدم la pompe، هذاك le niveau اللي كيوصلوا الماء وكيحبس، يعني اللي كيوصلوا الماء ولا كيحبس، ولا اللي بغيتي une fois يوصلوا الماء تحبس la pompe ديالك، هو le niveau dynamique. يعني هذا اللي غادي نستعملو في ال calcul ديال l'HMT، يعني امتى غتوقف la pompe ديالك، d'accord. و la différence بيناتهم ما بين statique وال dynamique هو ال rabattement، d'accord. يعني une fois، يعني الا كانت la pompe خدامه، الماء غيكون في le niveau statique و غتخدم démarrer la pompe، une fois غتوصل لل niveau dynamique غادي تحبس، d'accord. يعني هذيك المسافه اللي في البير ديالك اللي كيخدم فيها البير هي le rabattement، d'accord. Voilà. و la hauteur de réservoir الا عندك واحد le réservoir، و la somme le dynamique plus la hauteur de réservoir هما اللي غادي يعطيوك bien sûr la hauteur géométrique, d'accord. Après كنحسبوا l'HMT. L'HMT كنحسبوها c'est la hauteur manométrique totale en mètres, le niveau dynamique plus la hauteur de réservoir et le perte de décharge. بالنسبة les pertes de décharge، قلنا راه فيهم des pertes de charge singulières ou des pertes de charge régulières. En général كناخذوهم à 10%، ولكن ça dépend. الا كنتي كتبومبي غير من البير لل bassin، ما عندكش بزاف ديال les accessoires hydrauliques اللي غيديروا لك les pertes de charge، يعني les coudes، les clapets، les vannes، ainsi de suite. هادو هما كاع اللي كيزيدوا لنا في les pertes de charge. يعني الا كنتي كتبومبي من البير لل bassin، غالبا هادو ما كيكونوش كثار، يمكن ناخذوها 10%. ولكن الا عندك un système اللي فيه بزاف ديال les accessoires hydrauliques، هادي خصك تحسبها analytiquement، تحسبها les pertes de charge régulières اللي هما linéaires اللي في les conduites، اللي هي la résistance ديال ال parois ديال la conduite، et les pertes de charge singulières اللي هما les coudes، les vannes، ainsi de suite, d'accord. وهنا الا خديت هادي بال pourcentage، هادي كتعطينا هاد la formule، d'accord. يعني هادي الا خديتيها ب 10%، هادي غتخرج لك 1.1، تعطيك 1.1، يعني بحال la hauteur géométrique كتزيدها 10 10 10% ديالها. Donc هذا c'est pour simplifier le calcul، c'est une règle empirique. ولكن الا بغيتي l'exact، راه l'HMT غادي تساوي la hauteur géométrique plus les pertes de charge، d'accord. يعني غتخدم تحسبهم بجوج singulières، غتحسب régulière. Il y a une question ديال Atlas Power. Monsieur Jawad, comment calculer le niveau dynamique؟ Merci pour votre formation. مرحبا مرحبا أستاذ ولا أستاذة، حيت ما بيناش السمية. Alors, le niveau dynamique ما كنحسبوهش اخويا، كتعبر les mesurer. كيفاش كنميزوريوه؟ Normalement الا عندك اي بير، قبل ما دير فيه une installation ديال le pompage، خصك تعرف les caractéristiques ديالو، يعني خصك تعرف la hauteur، ال niveau statique، le niveau dynamique، ال rabattement. و la quantité ديال الماء اللي disponible في البير ديالك, d'accord? باش كتعرفها ب les essais de pompage. يعني خصك تجي الناس كيجيبو des entreprises les spécialisées في les essais ديال البيار اللي كيجربوا لك هذاك البير ديالك واش شنو هما les caractéristiques ديالو. هما اللي غيعطوك هاد le niveau dynamique ويعطوك le niveau statique ويعطيك le rabattement ويعطيك le débit maximal اللي ما خصكش و la puissance maximale اللي ما خصكش dépasser فيه. هذا المشكل غادي تلقاوه في الناس، مثلا الناس اللي كنقولوا كيوقع عندهم البير، يعني البير كيوقف، d'accord? يعني الا عنده البير كيخوى، d'accord? كنقولوا كيوقع عنده البير. Alors donc شنو هو غالبا المشكل اللي كيكون عند هادو؟ هو انه ما كيديرش les essais de pompage. شنو كيدير؟ كيحفر البير، كيشوف ال besoin ديالو وكيمشي installer la pompe اللي كتعطيه هذاك le besoin. ولكن هو puisque ما دارش les essais de pompage، ما عارفش ان واش هذاك ال besoin كاين ولا ما كاينش. يعني الا هذاك le client مثلا حفر واحد البير ودار الحساب بداك الشيء اللي كيحتاج، هو كيحتاج 100 mètres cubes par jour, d'accord? ولكن هذاك البير اللي ديالو يلاه كيعطيه 20 mètres cubes. يعني الا ما كانش هو كي داير les essais de pompage، ما غاديش يعرف، ce qui fait كيدير واحد l'installation كيخسر فيها في الاخر. علاش؟ حيت كيخوى البير، كتحبس la pompe. Alors donc الا عندك واحد البير عنده جوج les paramètres، عنده le débit de remplissage، على حسب هذوك العيون اللي عنده تماك شحال ديال الماء كيدخل البير ديالو، وعنده le débit de pompage. الا عنده واحد la pompe، عنده واحد la pompe كتجبد. علاش كان حنا فاش كنديرو les essais de pompage كنحاولوا نديفينيو هذا؟ حيت هذا اللي ما كنعرفوش. باش كنعرفوه كنبقاو نحسبوا هذا، كنقلبوا على هذا. الى ما حد كنبومبيو، ما حد le débit de pompage inférieur le débit de ولا égal de remplissage، البير ديالنا ما غاديش يوقع، d'accord? غادي كنقولوا طيح على الواد في البير ديالو، عنده الماء بزاف. يعني كتلقى ال débit ديال ال pompage ديالو صغر من ال débit de remplissage، يعني داكشي اللي كيجبد من البير ديالو قل من داكشي اللي كيدخل البير ديالو. Donc هذا البير ما عمرو غيوقع، ما غاديش تحبس la pompe ديالو. يعني كنوليو حنا كنحسبوا هذا، كان هذيك la pompe ديالنا كل مره كنزيدو في ال débit حتى كنوصلوا حتى كيولي كيوقف البير ديالنا. فاش غيوقف البير ديالنا، يعني غنوليو نديفينيو هاد le débit pompage اللي كيساوي le débit de remplissage, d'accord? يعني une fois كتكون عندنا le débit de pompage supérieur le débit de remplissage، البير ديالنا غيوقع، d'accord? يعني كاع الناس اللي كتلقاهم راه عندهم البير كيوقع، يعني هذيك la puissance اللي مانستالين فيه كبيره على هذاك البير، ال débit اللي مانستالين كبير. يعني شنو هو الحل؟ Soit كيحاولوا optimiser هاد le débit de remplissage، يعني كيزيدوا يحفروا و باش يوصلوا شي nappe مزيانه، ولا كيزيدوا ولا كينقصوا من la puissance ديال la pompe، من ال débit ديال la pompe، باش يلقى هذاك le débit de remplissage كيساوي le débit ديال ال pompage ديالو. يعني هاد القضيه، هاد les données خصهم يكونوا déjà عند le client. هاد المشكل غادي تلقاه بزاف عند الناس اللي يلا غيديروا des installations، يلا غيبداو، يعني يلاه غيديروا، يلا حفروا البير ديالهم. الا ما جربوش. غيكون عندهم، يمكن يكون عندهم هاد المشكل انهم كيحفروا واحد البير و كي installer واحد l'installation ما كتكونش كافيه ال besoin ديالهم، وكيضيعوا في l'installation، ولا كيكون عندهم مشكل مع l'installateur، كيقولوا ليه راه l'installation ديالك اللي ما خداماش. Alors s'il y a des questions، حاولوا تحطوهم في commentaire. Donc هنا بالنسبه هنا un exemple، مثلا الا بغيت تحسب les pertes de charge مثلا، هذا غير un exemple. الا عندك مثلا هذا c'est le diamètre، هذا c'est diamètre، مثلا ناخذ واحد diamètre ديال 65 تقريبا de pouces، وجينا ال clapet crépine، c'est l'équivalence ديال 11 متر. يعني الا installيتي واحد la crépine، ال clapet اللي كيقولوا على ال clapet، راه كتمشي لك تقريبا 11 متر. مثلا la vanne de passage direct 0.6، clapet de retenue 10 10 10 متر. يعني هنا حيت بزاف ديال الفلاحه كيكون عندهم هذا المشكل، كاين في مرشقات ليهم كيزيدوا les accessoires hydrauliques واخا ما صالحين ليهم حتى حاجه. انا شفت الفلاحه اللي كيمشي يشري clapet وكيحطو في واحد البلاصه ما عنده زعما حتى دور، غير حطو تما، كيزيد غير les pertes de charge في l'installation ديالو. يعني هذيك البومبا اللي غتشري، بزاف كيقولوا راه غير la profondeur ديال البير. راه شي واحد يمكن تلقى عنده في la profondeur ديال البير ديالو 20 متر، ولكن l'HMT ديالو راه 120 متر. علاش؟ حيت عنده des accessoires hydrauliques اللي كيزيدوا ليه من l'HMT ديالو، d'accord؟ يعني خصك تزيد من la puissance ديال la pompe ديالك. سعد، La formule 0,63 la latitude plus 3 pour déterminer l'angle d'inclinaison ديال les panneaux. سي سعد، بلا ما تصدع راسك كاع مع les formules، بالنسبه le pompage solaire اخويا، كان optimiser par rapport à l'IT، puisque عندك كتسقي، يعني الماء غتحتاجو بزاف في الصيف، d'accord؟ Donc من الاحسن ان l'inclinaison ديالك تكون في les environs ديال 20 باش optimiser l'installation ديالك par rapport l'hiver، d'accord؟ Par rapport l'été، d'accord؟ من الاحسن انك ما ديرش في ال pompage solaire، من الاحسن انك ما ديرش 30 اللي قال latitude اللي غتخرج لك تقريبا بهاد la formule ديالك، و voilà. و بالنسبه لل pompage solaire، الاغلبيه كنحتاجوه اكثر في الصيف، كنحتاجو بزاف ديال الماء في الصيف اكثر من l'hiver. Donc من الاحسن انك l'inclinaison ديالك تكون optimisée par rapport à l'été. D'accord؟ S'il y a d'autres questions. Alors, donc, عندنا سي محمد صابري. Alors, s'il y a des questions, حاولوا تحطوهم في commentaire في هاد les étapes اللي شفنا. Alors, donc, بالليل ان شاء الله عندنا notre live، عندنا واحد l'invité، سي عمر القدميري اللي متخصص في l'internet des objets و l'énergie solaire. Donc تكون عندنا واحد الدردشه على la relation entre l'internet des objets et l'énergie solaire مع 11 الليل ان شاء الله. Alors, s'il n'y a pas de questions, donc راه وصلنا la fin ديال هاد الحصة ديال اليوم. نزيد واحد 5 minutes الا كان شي سؤال قبل ما نساليو ونكملو ان شاء الله في هاد les étapes de dimensionnement. نكملو غدا ان شاء الله مع 2 نفس الوقيته ان شاء الله. Alors, je crois ما كاينينش des questions على هاد l'étape. Donc نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله غدا مع 2 باش نكملو هاد les étapes de dimensionnement ديال les systèmes de pompage solaire. كان معكم جواد إثراب من la société ميلين مونكان Institute for Solar Energy. بالنسبة للناس اللي بغا يرجعوا لهاد les vidéos اللي دازو ديال اليوم، غتلقاوهم في la chaîne YouTube ديالنا ميزان Formation. وكما كنقولوا ديما، احسن حاجه باش تحافظوا على الناس اللي عزازين عليكم هي انكم تجلسوا في الدار وما تاكلوش بزاف bien sûr، وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.